ustedes están con nosotros. ¿No es así? Estamos con ustedes. Pues déjenme ver. Hola, ¿estás? Ustedes Me los mataron. No tengo un boliviano. Vos me puedes fiar. Que no se fía, compa. No hagan lo que quieren, hermano. Muchas gracias. Lo único que nos queda. Mi familia los mataron. ¿Cuántos son? Bolivianos. ¿Vas a contar? Necesitan armas. No se fía, compa. No hagan lo que quieren. Una época fantástica, mi próximo disco será negro como el de Metallica. Que despierte Freud, del mundo de mal Federico. Hoy sueño despierto, espero la muerte sin miedo, bebo, nada me preocupa, tengo una escalera directa al cielo. Ninguna novedad hasta ahora. Mantenga la búsqueda. Nada que reportar por el momento. Continuamos con la búsqueda de los enemigos. Igual retrocedido. Todas las unidades regresen a su situación normal. Dale entre la ropa.